down, I'ma watch. Wish I could buy time back. I wish that I could still. Last call, but I'm at least like 2 in. Been waiting since you flew in. Been thinking and pursuing. I see life through a new lens. It's shaking, that shit move in. Been thinking you should move in. Let's mate and have a few kids. Why the fuck not? Truth is, I just got struck by Cupid. Let's make this shit exclusive. She wear it if the shoe fit. I love her, I would lose it. She hop up on it, do tricks. Бейсболкаха тоглоомыг үзгээд өдрөд тэмүүлээд үзчихээ. Баг үзчихээ. This is Irving Park. Аврамаа үзчихсэн. They got the power, they got the speed. За, Бринфилд дээр ирсэн шүү. Авцлаа. Тэгээд бейсбол үзчихээ. Амар хүмүүс яа. Түрүүн Cubs 4-тэй байсан. Нөгөө баг нь тэгтээ. Тэгээд адийн зэмчстэй буу мэтээ. Тэгээ яа. Бэ аль гоё фэн сайтай багагийн тэмцэгчнээ. Амар том бүр арай л том юм байна. Давтун зөвлөө. Руу одоо мэдгүй. Одоо энэ Cubs-ийн 150 жилийн ойг тэмдэглэж байгаа хүмүүс. Тэгээ Cubs-аа геймийг үзсэн. Let's go Cubs. Game over. Энэ ингээ баахан хүмүүс зэн хогс хамаа таасаа хийсэж энийг араа. Нэг санацтай гарны тас. Crazy. Okay.